Miss Tonga China Friendship Association. Pagi ifinemui o ne fafafonga e Tonga China Friendship Association ko Salote Tatakiyama veikune o longo teme mo longo mapu. Ka kune whakautua i kolo fo'ou i he whetau laki anga o e hala lavinia mo e hala laifone. Pe o maunga nofo ki he siasu esiliana o fasi mo e awhia tungi. Ko hono te unga. Kono kahoa ko e whakalala o Princess Pirolevu. Kono wala ko e whakalala o e whewhine whaiva. Ta ko hono vesa ni mamo e vae. Ko e whakaotusia tane teki aki ai nuspalataha. Kono kahoa pure o to na e omi me he whanga o tua mo ukau o tatamotonga. Tana e lanu ki he vai o tangane i e api ko anga ai hau la paha. Ko e merenga tui o e whakamoromoko o e tamaikina. Ta ko hono lolo tākai ko e lolo whetau mo e tui me isia a moko o e kolo kakala. Kono langi tau o lunga ko e meriti ane uluaki ta ko e ne kauhiva kono hingoa ko e tungia a hulu tungua. Paspasi mai mua a Salote Tatakiyama veikune Miss Tonga China Friendship Association.
China Friendship Association, sa alote ta takiama veikune, ta me longo teme mo longo mapu.